Ovo su najbolja grla ovnova sa Peštera. Stasiti, jaki, priplodni, najlepši predstavnici svoje vrste. Nijanse ove godine su odlučile, a najbolji uzgojila familija Jakupović, koja je ubrala nagradu i za kolekciju stada i proglašena sveukupnim pobednikom. Da pitate bilo koga od vlasnika izloženih grla, rekli bi da svog ovna ne bi prodali ni za suvo zlato, jer ovan je 70% vrednosti stada od čijeg uzgoja ovde porodice žive. Ovog kvaliteta ovnova nema u svetu nigde. Ni Škoti nemaju to. Ni Rumuni gore na Karpatima, nigde, makar ono što sam ja vidio, ni na Siciliji, ubedljivo. Kako to znate? Pa znam. Pešter je jedina stepa u Evropi. 50 kvadratnih kilometara na 1200 metara nadmorske visine. Jedinstvena je, makar u Evropi, sigurno. A na srpskom Tibetu, kako zovu Pešter, uzgaja se oko 100.000 ovaca sjeničke pramenke, autohtone vrste koja je zastupljena u zapadnoj Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Cijele porodice su uključene u uzgoj od najstarijih do najmlađih, pa su tako pehar za najbolju dvisku primili najmlađi Vatići iz sela Kijevci. Imam 50 grla, ovaca i čuvam ih. I po drugi put se jagnju, ima jagnjadi. Po drugi put se jagnju, imam jagnjadi i tako. Šta je bitno da budu dobre ovce? Da se dobro gledaju. Da se dobro gledaju, da imaju pažnju, čuvaju, paze, Hrane. hrane. Sve više i mladih koji se odlučuju da nastave porodičnu tradiciju stočarstva i prošire proizvodnju. Tako su svoje stado izložili i unuka Mersa i deda Numan, koji je jedan od osnivača sajma i višestruki pobednik. Tvrdi da čista sjenička ovca ne može da dostigne više od 80 kilograma. Cela moja porodica drži stoku, držimo goveda, ovce, bivolice. Nekako to je već povuklo od starina i to nekako se nasleđuje. Pa sam ja čak upisala poljoprivredni fakultet u Beogradu, tako da nikad se ne zna, možda nešto nastavimo. A danas ovde na sajmu dedo je predstavnik. Deda ima preko skoro 130 ovaca. Stručnom komisijom od prvog sajma presedava profesor Cijan Mekić sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Prema njegovim rečima, ovo je prvi sajam gde nije ocenjivan samo spoljašnji izgled, rogovi, belezi, obraslosti, kvalitet vune, ekstremiteti, testisi, povezanost građe, već sva grla konačno imaju i papire u kojima su preci, biološki test, dozvola o priplodu i kontrola proizvodnih sposobnosti. Sva grla da bi bila umatičena, ona mora budu selekcionisana, znači da imaju određene kvalitete, jer ne može se sve da umatiči, znači mora bude prvenstveno u tipu, u rasi i tako dalje, i da se prate u stvari proizvodni rezultati za takva grla i na osnovu tih rezultata oni stiču pravo da se upisuju u glavne matične knjige i na osnovu toga oni mogu da sutra ostvaruju te subvencije koje država daje. Nagrade su dodeljene i za jagnjad i šilježad, odnosno za grlo staro 3 godine. Organizacionom odboru je predloženo da se iduće godine uvede i kategorija mladih ovnova do 3 godine i kategorija grla koja su završila porast. Pešterska visoravan bogom je dana za stočarstvo, a oko 54% stanovništva je poljoprivredno orijentisano. Ovde se ovce uglavnom muzu i od njihovog mleka se pravi čuveni sjenički sir. Optimalan broj grla, tvrde upućeni, od kojih se može živjeti pristojno ako se radi kvalitetno, je oko 100.